Ta sink'or di mardugá i nos ta na Seru Franses. Meskos ku na hopi otro lugá na Kòrsou, un famia ta lanta pa prepará un biaha mas pa e reto diario di uso di transporte públiko. Miles di hende ta gasta vários ora i hopi sèn tur dia pa yega nan trabou, skol òf otro lugá di destino, pa motibu di un sistema di transporte antiguo i inefisiente. Sierto área na Kòrsou ku un konsentrashon haltu di empleo no ta aksesibel for di e áreanan kaminda e empleadonan ta biba. Un ehèmpel ta e área di Jan Thiel. Nos ta sigui tres trahadó di e área aki riba un dia regular di trabou. Esaki ta nan istorianan. Mi ta lanta sinku or, mi ta drecha e muchanan, mi ta sali kas kuartu pasa di seis. Esaki ta Gladys. Huntu ku su kasá i nan shete yunan e ta biba na Seru Franses patras di Marchena. Komo mayoria hende na Kòrsou, Gladys ta dependé di transporte públiko pa hiba su yunan skol i pa yega su trabou. E ta un lucha no, anto e ta un e ta mene un lichamen oefening, ke mene ku bo ta hasi un oefening tur e mes oefening tur dia pa bo por yega. Ami ta ami ta haña. E ta lanta tur dia sinkor di mardugá pa drecha su yunan, prepará nan kuminda i sali kas den kareda di seis or den sukú pa por alkansá hiba su yunan skol i yega trabou promé ku mitar di nuebe. Esaki ke men ku Gladys ta riba su pia kasi kuater ora kaba na momentu ku e tin ku kuminsá traha ainda. E sistema aktual di organisashon di transporte públiko a wòrdu diseñá na kuminsamentu di añanan setenta, ora ku gran kantidat di aktividat ekonómiko tabata tuma lugá den Punda i otro banda, i no tabatin tantu hotèl i otro tipo di negoshi na lugánan pafó di sentro di siudat. E rutanan di konvoi i bus nunka no a wòrdu adaptá na e kresementu di aktividat komersial plamá riba henter nos isla. I awor ta e trahadó ta sufri e konsekuensianan. E trahadónan ta hibando hopi ora di nan dia ta usando transporte pa yega na e hotelnan. Muy prinsipalmente manera bo a menshoná awor e tin mas hotel pero e densifikashon kaminda e hotelnan ta ta asina tantu Pues e trahadónan tin ku sali for di nan kas i yega na hotel ta tuma nan tin ora dos te dos ora i mei, tin te tres ora, teniendo na kuenta ku tin bia nan mes tin ku bai yu na skol promé ku nan bin trabou, despues ora sali trabou mester buska yu for e krèsh. Dor e muchanan tin ku bai sali basta trempan for kas, nan tin yu, hopi bia nan no ta kome mes ora, nan ke kome un ratu seka òf nan yega na trabou, anto no por tin ora, tin ora nan ta hap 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 hap. Anto nos tin ku move. Mi ta kansa si, pero ora segun mi ta na trabou mi ta hasi e esfuerso pa bo por yega e trabou i pa bo por yuda e yu tambe yega skol. Si no e ora si mi no tin un si mi no a hinka un kurashi den mi kurpa e ora ei. E yu ta yega skol lat, e yu por keda sin bai skol, ami por yama na trabou bisa mi no por bin trabou, esei ta asina. Ma e ora semper bai, mi tin ke esfuerso den mi kurpa, asina mi por sigui. I loke nos a nota ke ta afektá e kantidat ku nan tin ku usa na duna uitgave pa paga p'e bus. Pero un otro área ku tambe ta afektá nan ku e tempu ku nan ta bezig pa yega nan trabou òf yega nan kas bèk ta asina tantu ku nan ta pèrdè tempu for nan bida sosial, nan bida familiar i i esaki ta un preokupashon pa e trahadó i e ta bira un preokupashon tambe pa abo komo empresario komo ku e trahadó Tin ku wak su ora ku e tin ku bai, e tin wak pa e no pèrdè e transporte, pasobra si no ta yega muchu mas lat e ta bira un preokupashon pa e trahadó, tresiendo konsekuentemente ku e servisio tambe por ta haña un tipo di afekto dor ku e trahadó tin un sierto preokupashon kuné. Asina tambe ta e kaso ku Suzy. Huntu ku su yu i su mama, Suzy ta biba na Montaña Rey. E ta traha na Papagayo Resort i e tin ku kuminsá traha mitar di nuebe. Promé ku esei, e ta sali kas na pia pa e hiba su yu skol meinta. Mientrastantu, Gladys tin ku hasi lié pa kana yega Punda pa por alkansá konvoi di mitar di ocho. De bes en kuando e tin ku asta kore pa yega na tempu. Suzy ta kana diesinku minüt pa yega e skol di su yu. Anto e ta yega einan banda di kuartu pasá di shete. Suzy no por laga su yu na skol mas trempan pasobra e porta di e klas no ta habrí ainda. Konsekuentemente, Suzy ta obligá di biaha ku bùs chikitu tur dia, kual ta hopi mas karu ku konvoi. Dikon? Pasobra den e tempu ku sobra e no ta alkansá di warda konvoi, kual ta sali solamente un bia pa ora. Bamba mi sigui ku e dos otronan kana bini krusa brug. Pa mi yega na bus halte na Punda pa mi haña e konvoi di Caracas bai mitar di ocho pa mi yega ba esun e dosnan na e wela anto wela ta para na borchi e ta tuma e yunan anto pa mi sigui ku e konvoi bai Antigua. Si e meneer bisa mi of juffrouw bisa mi no por, mi no por sigui, e ora mi tiki bana Marie Pampun, bai Punda, anto kaba pa mi kue un bus chikitu di montaña pa mi bai trabou. Suzy ta kue bus bai Punda, pa djeinan e bolbe kue un otro bus bek den direkshon di montaña Pa por yega Papagayo. Mi eksperensia ku transporte públiko ke ta e no ta efisiente. Tin barionan ku ta hopi serka di e lugánan kaminda e hendenan tin ku bai traha, pero dor di e mal organisashon di e transporte públiko nan no por yega fásil. E ta bira asina difísil pa ami den mi trabou ku asta ora bo ta bai hasi un selekshon di trahadó pa un kompania, bo tin ku bai tene kuenta unda nan ta biba i kon lié nan por yega na nan lugá di destino. Nos tin un problema grandísimo di haña hende pa traha shete ora i mei hinta. Dikon nos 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 lobby mester ta na òrdu, nos restaurantnan mester ta na òrdu pa kuminsá drai ocho ora? Esei ke men Ku e ora mas tardá pa kuminsá ta shetor. Bo tin un problema ku e shefte. Pasobra e konvoi ta kuminsá kore mitar di shete. Dus, ya, esei ta ègt jammer pasobra tin hendenan hopi bon, pero ku dor di e transporte bo no por pone nan na e lugá korekto.